Muy bien, vamos a ver los ejercicios de la página 22. Ahí ya nos pone el sonido de do. Do es de esta forma, con la mano izquierda, de esta forma. Y vamos a hacer el ejercicio número 2, página 22. Ejercicio número 2 sería do, si, do, si. Luego do, si, do, si, do. Sería de esta forma. ¿Sí? Ahora el ejercicio número 3 cambia. Serían do, la, do, la, do, la, do, la, do. Se recuerda que cuando hacemos corcheas utilizamos como que si dijéramos di, do, di, do, di, do. Y cuando tenemos negras, da, da, da. Ejemplo número 3. Un, y. ¿Sí? Y así se va yendo el ejercicio. El ejercicio número 4 sería do, sol, do, sol, do, sol, do, sol, do. Ejemplo, y. Bien, ahora en la siguiente página tenemos el sonido de re, que es, quitamos el dedo de acá atrás y ese ya es el sonido de re. Únicamente dejamos el dedo medio acá, re. Entonces el ejercicio número 2 sería re, do, re, do, re, do, re, do, re. Sí, ejercicio 2 pero de la página 23. Entonces sería. El ejercicio número 3 nos pone re y luego si. Entonces tenemos que hacer re, si, re, si, re, si, re, si, re. Un, dos, tres y. Y así sucesivamente va bajando las notas. El ejercicio número 4 es re, la, re, la, re, la, re, la, re. Ejemplo, y. Bien, espero que les sirvan estos ejercicios.